Kijk dat ik niet. Ja, jij mag ons eens taal. Ik weet jij wat. Dat van dat flauw is. Ja. Los que pasamos, me va a seguir. Muy bien tal. Así que, bueno. Snipa. Entonces, subi. Ya, y para yo. Nggak nindas tanya. Beca, Ya. Hey, yes, this man. Finland. Hey, music. Sis. Kala ngapi wewe? Music tabanzi. Yamba nam still. Apa ya grand? Hai, grand man wena. Oh, jauh tahu. Saya tengah tu tahu nu. Makondo biten man bana war. Suka hapo. Fani, nuze, tifani jatana mjo. Kondo biten man. Jatana mjo. Telele ka. Ya bikoni. Jatana. Nuze. Bana war. Tela ngonyi. Bana war. Yazazi ba uyafuna amapolisa. Ba. Wena. Nini yo? Ubuza banini? Kana kuqale. Yasifethu lento ngifuna amapolisi asibayindo malunga nento kangizo Hlangana nabo wena kuzozela. fethu ngizo banziwe fethu Abatheni jo? Mzita behamba nama ne qawabhaqwa iphethe igane ihamba nami umna ndabaleka yena wabanjwa Yima ke ngokuphethe igani benza ntoni igani? Animazi kaloku nami sabenza nto So singayazi because benihamba noyitu. Khona lento eniyiphezu kwayo kanye kwenzeka ntoni? Because ndiqhela ngumuntu ngolohlobo. bethengisa la mzithi drugs Thengisa drugs. lento banjiwe ko So engasiku cela usister wakhe atshiswa. sister wakhe Atshiswa. yo Bemfuna. Yalo le. njalo Tale mfuna. Akafumaneka umjide. So engasiku uyathetha wena pha kwabo yabo. Thetha mambo yama. Benophuma kuyo yonke le. Uzosemncinci voleni. Yabo. Ya nona yama. so Be grade akawaje bo. Shop we. Bolo sihambe sivingleni sothenga chips. sandi nanyani suke kulewe Sana. Zino zakibos kata. Yes bangwen. Yo. Yes bangwen. Zino zakibos Yo. Yes bangwen. Ai, kabawa. Yes Ai, PK. Os Cassiongo. As bandele, moço. Futhi umntana. Endas. Show, PK. Endas. Zanendaba ezimbi yakho. Ndono. Thomi yakho strike bayibethile. Ethu ngabana baninzi pha. Strike? Uthi koyamfile mosimna. Ngabethu strike koyami ikeng ngifile. Yo I am dirty. Yo angifile mina yo. Yo. Khawukho uphilile ke ngostrike ukanye u10. Andiyazi nami, bandive ngososo ba ubethile. Kwamfuni zimele mosu. Hayi lo mkawu ubekhu. Basemva kwena aba. Ndayibambe lapha endlini. Yo athixo yami. Ngifile mosu ngo. Usakhila busy. Ngikhila mosendwana. Thixo. Yo. I'm dead. I'm feel. Amdasi man. Yo. Awuzoba right butwa man. Ngifakile mos insurance mos. Ngifakile mos ana imali mos ngifakile insurance yo. I am dead. And feel. Yo. Thixo yami. Yo. Ngicalele man, ngicalele bo. Indwana ngicalele. Noba indoni man uyibonayo yabo. Yo. So andikho. Nobana andikho. Yo. Uya. Endiqhalakala musapho. Ndoda. Ifo yangqela ufuna lo ngaphethi na. Leya musina yakho ile yawo wena. Ukufuna lo ngapha. Tabo. Andoni. Ndakubona.
Nekakasuka da. Xola ta. Xola thini. Eyazi imali le bed. Hele lona ndikhuphe inkuntshula zemali mina for le bed. Xola. Abakama ta. Shit, dikake uta. Dek, yonke khulula siskip. Khulula. Thek odini, thek ngibani wena? Le bed yami. Lwana. Xola. Hey. Awungiboni wena ne? Awungiboni? Suka ta. Njengophuma nje 2 minutes qha ngophuma nje. Suka ta. Bizo di visit abanika into zami nabo mandlabathi apha. Wena wenza lento yenzayo. Caba ungiboni. Yo sisonga sta. Ngibuzile ngekhoyo musu. Nona ngibuza yona. Tuza ta. Tuzilay. Du. Ngicela tsanika ngutuzilay. Ngutuzilay. Tsanika boy. Tacho, tsanika va. Ta. Nika. Ya kita. Noma phakama phela tsek phakama. Tsek phakama. Ngikuza. Hey, yakala bahle. Lethi push up. Tsek phamene ngo. Ji. Kita. Qala kabi musu. Ngiboni. Awungiboni. Njengophuma nje lethi push ups 1. Yenza 2. Yenza 3. Yenza 4. Ndeka nemilenze ngapha phezulu. Yenza 5. Yenza 6. Yenza 52, yenza 52 ye push ups. Yenza push ups sibonke yenza 2. Wela kuthi ngo 1. Yo 2. Poleti zona ingene ebusuku nayi. Yo, amazi wabe poleti. Lethi yazazi. Lazizolo ngo9 endivunya ngevuleka pha. Kanti masungu. Mina senzi. Yona ngibala. Kona menjani wena? Ndile kula weva. Yona wena khupha yonke lesinhliziyo lekhupha imamele. Mame. Yena khupha. Ayikhupha. Away. Hayibithetha kaninzi. Isikuyavuma. Hayi man. Ayinivume la weva. Hayi man. Hayi Ayinivume tu la we. Uthi no iparu ukhuphe ufika wathi mina pha. Ngikile mina ndayikhupha yonke le. Yo, ara ukhuphe enye wena. Ufika wathi. Yo wasaselebutheni. Ukuthi no iparu ukuthi khaya la ngifuzanga. Hayi ukuthi. Hayi. Noba lena ungavasanga man. Asungayela ukuthi. Noba yilona ungavasanga. Kunobali sathu nifanisela nawe ukuthi ngokucula indaka yakho. Noba lena ungavasanga nyama. Cheka hamba. Hamba. Thina ntwana itheni nale ntwana ho. Thina qhaba ngabantwana ho. Thiya inibonta ntwana. Ngiyama ngaphangile ntwana zandlelela ho. Wena man. Nje azikoni life. Hi Tan. Hello. Njani? Njani? Right nam. Bensaza kuwa ungcamanga ma? Ndingcamanga. Okay. So ikhona lento ngicela yona ne? Nokulento iyanditya. Itheni? Khawuthethe man. Hey. Imalungana nona nonkosikhona. Unkosikhona theni? Unkosikhona ubanjiwe. Nini? Dala noba last week. Kenzeke ntoni? Lena phakathi ingathi malungana negani mama. Unkosikhona ifumana phi igani? Andimazi nam. Uthi yenzeke last weekend? Wahlala wena last week ungandixelelanga uba unkosikhona ubanjiwe. Awuyanga nasendlini bayoxela unkosikhona ubanjiwe. Sorry mama, bengicela nami senivile pha endlini. Ndabuza wanibona ndibuzise ndiquka yonke le first ndibuzisa ba unkosikhona uphi awagxela wena. Akandibona. Ichomi zakho zixelele bami zona ndiyilo kuzo ba ndayobuza unkosikhona uphi. Sorry man, ngicela noma. Sorry my foot man, ngenza imnari man. Ayakudlalwa, ayakuphapha, setinarha, izino zakibo zigada, ayesibangweni. Ayakudlalwa, yo, esibangweni.